En mi primer día en Barcelona nada pude ver. Ni bien pisar la ciudad, perdí mis gafas. Privado de mis ojos, sin embargo, comencé a buscarlas. Las busqué por todas partes y en cada lugar hallaba algo distinto, como el paje de copas, un pez en su brebaje. Empecé a pensar que había perdido para siempre las gafas de mi abuelo. Mi abuelo Manuel llegó a Buenos Aires a mi edad. Añoró siempre su ciudad natal, que llamaba para sí y para nosotros la Atlántida. Me dejó muy pocas cosas, excepto el amor y la admiración por un lugar que yo nunca había visto. Tampoco ahora podía verlo, pero sabía que él me estaba mirando, sin perder jamás su esperanza de volver. En su largo exilio, mi abuelo Manuel le enseñó a mi madre los versos de Verdaguer, Una que me ciutat han fondada i acompañado como promet, un susurro la eterno. Saturnada, que es bomba per la terra d'aquella barca el nom, i com un cedre al veure-la crescuda i espigada, d'Alcides és la filla gegant, diga tothom. Per ella, no debades. El déu potent de l'ona Ya había demana buscado la todo el fitura día de las gafas y Júpiter sabía rullant. que nunca las iba a recuperar. Pues si la mar lligares a Lleis o Barcelona, llampecs un dia Casi foren lloré sabiéndolas desbarres al meu perdidas, y cuando estaba rendido, al salir del subte, la vi por primera vez. Estaba toda borrosa, y era la Atlántida hecha piedra que otra vez se levantaba de las cenizas. Barcelona era la Atlántida que resurgía de las aguas, reconstruida para siempre en su inmenso esplendor. Esa tarde decidí que me quedaría a vivir en Barcelona sin siquiera haberla visto. Decidí volver a casa. En el camino vi una ciudad borrosa y vibrante donde la creatividad fluía plena. Así sin las gafas la veía como a través del agua. Ahora creo que la visión no es el primordial de los sentidos, sino sobre todo saber mirar y encontrarnos en las miradas. Petit salón, rincón del tango, que llevo siempre en mi corazón. Atenció, tancant portes.